Assalamu alaikum. One gan uggúa leikkó bóle? Uggúa gan leikkí. Gan leikkó de uggúa, nam ki nam? Gan íbar nam ki nam? Nam óilde Sukór Ketur. Sukór Ketur? Accá, thík asé, gó sai. Cóitanor hálato báiyain, ó cóitanor futo báiyain. Báiyain, ze zeilla hoóbo hoók, mogor hotágan sóiyi. Ó cóitanor moto báiyain. Gan lekér Sukór Ketur. Ó. Iín tó siríf Ruhel Kán no. Good. Kintu báiyain, onoráttu zudi hotá iín fúinte gom nolagíleyó, eggúa kessú hotáre de asé bicí cúndor gorí hoiyé. Kiyáttu háraf lagít fare. Gan lekér Sukór Ketur. Rohingya nosol borbad gorér dóijjahanor zenar cúr. Ó bái. Thík asé. Toi báiyain, ehón ibá loiyóre boóut zone boóut dhoilla hoói félaiyé. Toi añára nomati saílam. Asóle ibáye gan leikké hoiyóre eéñte ganor nam diyé de sóiyi. Mogor éçe bekkín añárár hotá moór maijjá. Añára tó íin nomani. Ar híbaye edún bídiyo aplod goijjé íbar pecor mazé aññí saiyí. Yián táki yián uddá íbar pecor mazé hom soillé bídiyo yiána. Hár za houk, ei aró ki gar fúni sai. Rohingya nosol borbad gorér. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Dóijje sukor zenar cúr. Cúkuriya. Ibá loiyóre boóut zone boóut dhikká gorí komedi goijjé, boóut dhoilla gorí goijjé. Hás gorí aññí honó onorá duccon no báiya. Añáttu jiníc cúndor laiggé, aññí ribiyú lla buli hoiyóre ainní. Mane añára ekkána gorí komedi goijjí, no gorí dilla no. Asóle ibá ziín hotá hoiyé, bekkín sóiyi hotá. Añáráttu fúinte háraf lager, fúinte duk lager. Zudi ibá yián no gaiyóre, zudi ibá no goríyore zudi arekkán goillé, maincé no sar, hotá no farer. Mogor sóiyi hotá hoiyé dé, sóiyi ólla ki asé? Boóut dhoilla asé báiya. Toi hás gorí onorá buzí faijjó.